Le, vawizan musical night hung khawmtuhai popo a hmasan rengin hieng lai hmun hin ka lawm lut cheu a. Vawizan ei program hi rawt thut a nia. Ei unau ICI tienghai inthawkin hi program hi rawtna an hung siem a, chun eini le ei tieng RPC ṭhalaihai friendly match football hai inhnel mei mei inla, sports hai thaw inla tiin an hung rawt a. Committee ei zuk neina chun ei phur ta em em a, chuleiin chun zanai khawm musical night hai nei law law inla, hienga inko khawm ta si si chun tiin hi program hi ei hmang a nih ti chu a hmasan a hung khawmtuhai ei hung hriettir cheu ni sien. Chun ei program hi a hmingin YouTube channel ka nei ve a, hi taka hin live-in ka lo sie a. Iemani ka subscriber hai dam in lo um pal chun chu, a link kha ei ruolhai lo inentir nuom chun chu lo share unla. Chu chun online-a ti el ta ngai te an lo share pal chun an lo en chun a entuhai khawm kha an ṭhang sa ve a nih ti kha hei hrie inla. Hun hawngna ṭawngṭaina neituhai le program hmangtuhai reng reng khan hieng lai mi chauin an lo en naw nih ti kha hei hrie sa inla ti chu ei program hmang hmain ei hung hriettir ni raw se. Le vawizan chu ṭhalai program a ni angin ṭhalai deuin ei hang um ding a nia. Tuta khawm kha ei hla sak kha Hallelujah, Amen ei tia, dam ti tiin boring deuin ei sak a. Ei lungrila khan ei hla sak kha a um naw nih ti kha an lang thei a. Ana chu dam te tein ei hung thleng ding a nih. Pathien eini lai hung ṭhang a ta. Ei hung phur dik dik ding a nih. Pathien chawimawi hi an hawi a. Chuleiin chun an hawi zie hi a hrietu seng ei ni ta khawm ring um a. Inhawi deuin ei hang hmang tlang ding ti chu ditsakna ei hang hlan ni sien hung khawmtuhai. Le program highlight-na ei nei ta. Light hi duthu a la sam nawn siem zing am a nih, annawleh hieng hin ei hmang el ding am a nih ti chu ei hang khat a, a lo entuhai dam kha YouTube tienga khawm ni sien, a lo fie rak naw khawma in hrietthiemna ei zuk ngen ni sien. Le program tiemlangna hei nei te, host inla kei, hi program ṭhuoitu conduct ei ti ding, John Lalsandam Hmar kei ka nia. Chun opening prayer neitu ding hi program-a inchun ang khan Upa K. Sungte ti kha a hung thei naw ding a nia. Chuleiin chun hi ti ICI tienga mi Pu Zarmawi Keivom kha mi lo inring pek sien, opening prayer nei ding khan. Chu chun praise and worship hi Pastor Thangminlien in mi hung nei pek a ta. Chu chun short speech khawm um a ta, Pastor Lalringmawi. Vawizan hin chu kohran hming kha hril kher kher naw ngai ta ti chu ei hang hriettir hmasa ni sien. Chun special number khawm um a ta, chu chu artist. Artist ei hau khawp el a, hieng lai hin eini Diphu sunga Hmar um khawmhai hin. Chuonghai ei hang ziek a, hieng ziek ṭhel khawm tam tak an lo um a. Ei program a inkhat ta leiin, an bichil le hun ei nei tawm ta leiin, hi taka min artist hai nakie program tiemlangna ka nei zo hin an hming ei hang tarlangna hei nei, ei hang nei ding a nih. Chun special items, Naupang Sunday School Union hai inthawkin special items choreography ei hang en ding a nia. Mi lo inring pek unla. Chun closing prayer mi nei pektu ding Upa Henry Varte. A hung am a ni, hung naw am a ni chu tuhin ei la hriet naw a. A lo hung naw ni chun chu la hung el thei a, chuleiin chun midang la ruot naw ngai ta. Chanchin iengkhawm ei la hriet naw leiin. Le special item, artist, vawizana ei artist dinghai chu. An hming ka puong lang char, kut lo beng pei ti aw. Nunghak Mercy Sungte. An ring naw deu, voi khat nawk, nunghak Mercy Sungte. Khek awi mong a ni aw, khek awi. Ring deu deu, ei lawm zie entirna dingin. Kawk bo a khek lo ding. Maw, kawk bo nei khek chun chu invet hai char an khek hlak. Le, tlangval Isak R. Sungte. A ṭha, kang ring. Electric khawm a hung var pawp el a. Chun, aw, hung ngir pei raw hai se. Nunghak Mercy Sungte kha mi ngir pei raw se. Kei chu ka hmu thei ta chuong naw cheu a nih. Aw, tlangval Isak R. Sungte. A ṭha, lawmum. Naupang Lalengzau Ralsun. Aw, hi ti hin. A ṭha. Kha neka hin ring pei naw. Pi Mary Keivawm. Aw, a ṭha. Aw, ama khawm a phur le hung khek ve ni. Pu Jehovah Zate. Ama hi video album hom lo siem rawn an ta. Aw, naupang Elo C. Faihriem. A hung naw maw? A poi te aw, an ngaithlak chak fe le. A poi naw, ni dang le hun ṭha nei naw, pha pha ta ding ei si ngei ti. A dawta, tlangval Gideon Khawbung. Aw, a ṭha. Nunghak Lisa Varte. Aw, fans an hau ṭha thei, a khek, an fans hai khan khek in ring thei ni, a dawta ding ei en nawk ei ti. Nunghak Rose Ringsite. Aw. A um naw maw? A dawta Pi Lalringzo Varte. Khawlam um? A la hung naw maw? Hi ti lo, mi zuk ngir pek raw se, ṭha deu nei lo hmun a. A ṭha. A tawp taka dingin, last but not the least maw, a thiem naw tak tina ni chuong loin. Naupang Karen Infimate. Ama hi tu Christmas hma char khan Christmas hla khawm YouTube-a video lo release an ta. In lo en nuom chun chu Karen Infimate tiin type unla in lo en thei a nih. A thiem khawp el. Le hma tieng ei fe pei ding ni sien tuhin ei hunhai Pathien kuoma inhlanna hai nei phawt ei ta. Chu chu min hlan pektu dingin Pu Zarmawi ei hang ko ni sien. Chu chu zoa dingin hla hei sak, hla sakna hei ngaithla nghal tum ei ta, chu chu. Aw, nunghak Mercy Sungte kha la mi lo inring pek sien, a track hai kha. Ṭawngṭaina ei nei ding a ni leiin, naupang kha lo insim seng ei tiu a. Ṭawngṭai ei tiu. Lalpa kan Pathien, mi hmangaitu le mi lunginsiettu, hun ṭha le hun lawm mi pek leiin kan lawm a, lawmthu kan hlan che. Lalpa, hi vawizan ṭhalai pawlin Lalpa hi lai hmuna hin Lalpa, nangma hminga insukhlimna, inpawlhlimna nei dingin Lalpa program kan hang siem a. Hi kan program siem a hin Lalpa nangman, nangma hung ṭhang a. Lalpa nangma dit zawng, nangma lawm zawnga Lalpa hi hun kan hmang ṭan inthawka tawp chen mi ṭhuoi a, mi ṭhangpui ding che lunginsietna kan ngen che a nih. Nangma dit naw zawnghai ngaituo loa Lalpa hi ṭhalai pawl kan insukhlimna, Lalpa hming khawm musical night tiin Lalpa kan inbuk a. Lalpa hi kan insukhlim sung po po, nangma dit dan ang taka hunhai kan hmang theina dingin, nangman mi ṭhuoi mi ṭhangpui ding che in sandamtu Lalpa Isu hmingin kan hni che. Amen. Le tuta mi hi ka hril suol naw chun chu ka ngir tawpna tak hi taka hin a ni el thei a, a tawp tieng ka hung ngir nawk chau el thei a nih a. Hi khu taka inthawk khun ka hung conduct ding an ta. Ka ko ko hai ka khu taka inthawk khun hung thawng ka ta, hin ti hin, stage tieng an hunhai mi la pek dingin, mi lo inring pek seng dingin ka hung hril, ka hung hriettir cheu a nih. Le tuhin nunghak Mercy Sungte. Ehe, ri dam nawk ta de. Nunghak Mercy Sungte. Pathien inpakna hla sak dingin ei hang ko ni raw se. Ki hmang rawh, hmang naw. Rengin kum thar chibai. Ka lo sak ding hi kei khawmin kan buotsaina hlawm met leiin, in rengin mi lo zawm ve dingin ka hung fiel cheu ni raw se. Inhmangai hmangainain a lairil a fang ve a. A um dan suok danglamin a chun ring mari chawiin, inhmangai mi zawng dingin kan thleng a hung zal naw. Aw Jerusalem, naunu Aw. Le kut a thar nei ben ṭha naw ei ti, nunghak Mercy a thiem vawng vawng khawp el. Hi zoa mi sak pektu ding, nunghak Lisa Varte. Nisin, a lo inring zing in chu zoa dingin Pi Mary Keibawm kha mi lo inring pek sin. Lisa zo chara sak dingin. Chun artist hai hi a ṭhen pahni pathum dam in lo nei chun chu kha mi hung hriettir unla. Ei sak ding hai kha, hla hai kha. Chu chun hla saktu hai tuta mic khi vai hmang khi, hla sakna ding reng mic a ni leiin hnai deu meta mi chel pek dingin ei hung hriettir cheu a nih. Chun a lailung deu hin mi hung ngir pek unla, mipui hieng tieng hin ei um vawng a, saw tieng, a sir tieng kha va ngir bik lo ding khan ei zuk hriettir cheu a nih. Le nunghak Lisa kut benin hei lawm lut ei tiu le. Mizo hla hung inhlan ka ti, A Mawi Ber ti hla hung inhlan. Mi lo hriet thiem met inla, ka nervous deu a, nakie ta ka zuk inchuk chawk a, ka lawm e. Thiem, thiem, thiem. Le inthlahrung deuin a sak zo hnungin a hung hril a chu chu. A va thiem em em. Ei, tu khawma kha hun sunga an chu kha ring naw reng reng ei ti. A thiem hle ni, ngaithlak an hoi. A rawl khawm a nal a, Pathienin malsawm a ta kha neka. Rawl ṭha le thiem le men long sak nawk pei ding a nih. Le tuhin Pi Mary Keivom kha stage tieng mi lo kai pek sien. Chu chu zo, hi zo hin naupang Karen mi lo inring pek nawk dingin ei hung hriettir a nih. Le Pi Mary kut bengin lo lawm lut ei tiu. Hello, hello. Ṭhalai program-a artist-in in mi hang sie a, ka lawm bek bek a, an in renga chunga ka lawmthu um raw se. Chun tuhin la Khawvel hnena ti ka hung sak ding a ni a, ei rengin khawng lovin, ei rengin a lam thei thei lam ei tiu a, kei khawm ka thiem bik naw nih. Amiruokchu artist an mi sina zarin huoisen takin ka hung ngir a ni leiin, in mi lo zawm seng ka nuom bek bek a nih aw. Ka la zuk dek sul mi. A mi el khal ta lua maw. hrietna chu. Lalpan ropuina chang raw se. Pi Mary, kut hei beng nawk ei ti voi khat, ei lawm zir tin na dingin. A nunghak laia a hla sak le a nupui hnung hei ti ei ti, Pi Ni hnunga a hla sak a la danglam chuong naw, la thiem hlawr hlawr khawp el. Ṭhalai thilthawna, ei la rui nawk pei hmel khawp el. Le tuhin naupang Karen hei ko tum ei ta. Mi lo inring pek zing sien. Hi zoa, naupang Karen zoa praise and worship, praise and worship team hai kha mi lo inring pek dingin ei hung hriettir cheu a nih. Le, naupang Karen kut beng ei tiu le. Hla sak laia kut beng le lam kut vai ti hai kha phal vawng a nih aw. A saktuhai khawm an phur a, Pathien ei chawimawi a nih kha ti kha ei hre zingin. Pathien inpakna ka hung hlan ding, khuolzin ka nih. Naupang Karen, kut hei beng ṭha nawk ei ti le. A hla sak a thu kha ṭha khawp el a, ei lo ngai chit chit bim. Vawizana hung khawm hai hi lungril saw le buoina nei naw tu khawm ei um ka ring naw a. Ana chu kut benga ei la nui dar dar theina san hi tu lei am a na ei ti chun Isu Krista lei a nih ti kha ei hang hriet ding a nih. A hla ei, an hla sak lai khan lo ngai ringawt loin a thu hai dam a lo ngai sa dingin ei hung hriettir a nih. Tuhin worship team hai kha mi hung inring pek ta unla, annin an ti dan danin stage hi mi hung la pek hai sin. Chu chu zoa ding chu la zuk puong naw phawt ei tih. Le. Hello. Vawizan hun ṭha le hun lawmum tak el Pathienin mi pek a. A hmasa takin ei Pathien hmingin pakin um sien la. Hla ka lo sak rawn ta nia ti ka rawl lo tham met ta. Amiruokchu vawizan Pathien ei inpak ding a nia. Ei hun hmang hi a san ni am a na ei ti chun Pathienin vawisun chen chen a mi ṭhuoi a. Hringna thar le hratna tharin a mi inthuom a. Ama chibai buk dinga fe khawm ei nia, chuleiin chun ei rawl nei po po in hla ei sak ding ni sien la. Amiruokchu preparation kha a lo fuk bek ta naw a, ring nekin naupang ei hung tam ta. Hla ei sak nuom zawng le ei thaw nuom zawng khawm kha hung dang met met ding a ni ta leiin ei inhriet thiem ding ni sien la. Nakie ta ka hril ang khan Pathien inpak ding ei ni leiin, phone hmet ei lo man chun chu ei lo hmet ta naw ding ni sien la. Pathien hmingin ei zuk infiel ni sien la, lungril le ti tak zetin hla pahni amanih, pathum amanih sak ei ta. A boruok a fe viu a ni chun chu nakie la ei thaw nawk pei ding a nih ti kha ei la zuk hril ni sien la. Chu chun team ding kan nia, lai hin ka khatin um nawng ka ta. Tu khawmin hmel ka hriet nawh. Ngai naw angin um ei ta nel. Amiruokchu in hming ka hriet hriet ka hung ko dawk ding ni sien la. Nunghak Lisa kha hung suok sien la. Chu chun Pi Lalringzo hung suok bawk sien la. Pi Mary hung suok bawk sien la. Tlangval Isak. Pathien ei inpak sung ei rengin lo ngir ei tiu. Thaw ta lak lo, thaw tak tak ei ni sak ei ta. Ei rawl nei po po in Pathien ei inpak ding ni raw se. Pathien hmangaina ei sak ding aw. Chu chun hi hi praise and worship ei ṭanna ding a ni a. Ei khuongpupa kha mi la zuk hriet thiem sien la, khuong bo in sak ei ta. Solo type in sak ei ta, chu zoa a danghai kha khuongpui lei bei ding a ni aw. Misuol hring thlak lo hai damnan. Pa'n a Naupa a pek. A Naupa a inremna in. Hringmi suol a ngaidam. sak ei ti aw. Hla takin aw ka thlir. Hung le aw, i thaw ta ding. ei sak hai Pathienin thar takin mal mi sawm pek raw se. Le, tu khan Pastor Hrangminlien a ruoiin praise and worship chu ei hang zo a. Lawm um a, Pathien ei ni lai a hung ṭhang a nih ti chu mit ngei khawma ei hang hmu thei a, lawm um khawp el. Le tuhin Pathien thu, short speech ngaithlakna tawite nei ta, Pastor Lalringmawi a inthokin Pathien thu ngaithlakna hei nei ta. Chu chu zo chara mi lo inring pek dingin Pi Lalringzo Varte kha mi lo inring pek dingin ei hang hriettir a nih. Tuhin kut bengin lo lawm lut ei tih, Pastor Lalringmawi. Lei vawizan Christian Thalai Pawl Joint Musical Night ei hmangna len zoin ditsakna insang tak in mi hlan a, lawm um kei ti em em a, in chunga le Pathien kuoma hmasan lawmthu ka hril sien la. Le ieng thu tak am ka hril ding ti hi tu chen khawmin a la sukthluk thei naw a. Amiruokchu tu laia ka lungrila sip liem tieng ka tih, an hme naw am lem chu ka hriet naw a. Ei lo hril suol el hlak chu in hre thiem ei ta Pathien hmingin. Le Pathien thu tin la chunga Pathien thu Bible va tiem a, a sermon zawng khan ka zuk hril tum naw a. Tu lai ei khawvel kohran tin ei thlir a, thalai chu kohran a dinga poimaw tak ei ni ti chu ei inhriet a. Kohran mawina le kohran hratna chu thalaia an nghat a. Thalai an ṭha a, thalai an hrat chun kohran a hrat a, kohran hmel ei na. Chuleiin chun thuhriltu ziek khawmin, i vanglai nihai chun nangma siemtu che chu hre zing rawh, mi lo ti pek a. Vanglai hun, ṭhat lai hun hi a hun ei hmang lai hin ei hriet fuk ngai naw a. Ei hringnun hi ei dit ang tak le ei nuom ang takin ei hmang seng a. Vawizanin hi taka ngir pa khawm hi ka vanglai huna kei khawm khawvel tieng iemani chen inhawi chenin zu le sa hai, nganza, damdawi hai ka lo hmang a, ka lo fak a. Kohran ram le thalai rama hin kan hmang hman bek naw a. Nuhmei pasal le hung nei a, ṭhang nuom inla khawm, thalai ei ni laia ei free ang tak khan ei va ṭhang vawng thei ta naw a iengkima. Chuleiin chun vawizana hi taka thalai la nihai, i Lalpa rawngbawl baka khawvela hin a hlu um naw a. Chu neka thil ropui um naw bawk a. Tu laia ka lungrila lien em em chu, thalai khawm ni inla, kohran telpui khawm ni inla, khawvel hun nuhnunga ngir ei na, ei Pathien thu khawmin a mi lo hril a. Hun nuhnunghai chun hmangaina hai um de ei ta, Annawleh ṭha nuom naw hrim hrim, ṭha nuom hrim hrim lo, lulul, hri zing khawma thaw nuom chuong lo, chuong chu ei hung um mek a. Kohran le ṭhalai lai khawmin vawizanin kan hril nuom tak chu, thil tum neia ṭhalai pawl khawm indin a nih a. Thil reng reng organization chun nuomin thil a san bo le thil tum boin an din ngai naw a. Thil tum neiin an din a nih ti chu ei hriet a. Leichun Christian ṭhalai pawl khawmin vawizanin thil tum neia hi pawl hi indin a nih a. Bylaw hai khawm ei nei a, chutaka chun ei thil tum hai khawm an ziek a. Unau ICI khawm ni sien la, unau RPCI khawm ni sien la. Chu ei thil tum chu vawizanin hri zingin hma ei lak am, ei phur suok am? Annawleh ṭhalai inkhawmna ei van khawm a, hla pawl ei van chuk el kha, kha kha ni ṭhalaiin ei thil tum le, kha ni ṭhalai ei nina san, ei ngirna san ti khawm kha ngaituo ding um a. Leichun vawisunin ṭhalai tam tak khawvelin mi lak pek a. Ṭhalai inkhawm ei thaw a, ei member iemani zat, ei ṭhalai bik takin tlangval tieng dam, chuongchun biekina ṭhalai activity-na hmu ding um ta lo tam tak ei um a. Chuleichun kohran telpui khawm ni inla, a hrisa hai lahin Pathien thu ei inhril, ei inhril a. Ei thaw, ei thaw a, a ṭha naw ka ti naw a, a ṭha em em zing laiin, biekin hung tlung pha ta lo hai, ei ruol le pai hai, ei ṭhalai hlu tum hai hi khawvelin a mi inchupui mek, lam an inhmang mek hai hi, chuonghai kuoma chanchin ṭha hril, chuongchun thil tum ei nei a, Krista ke bula ṭhuoi lut ti RPC-in thil tum a ṭhang ve a. Unau ICI ti member po po sandam ni seng ding ti nia. Chuleichun ei ṭhalai hai po po sandamna ei chang am? Annawleh vawizanin ei member ei ni laia hung ṭhang lo, vawizan khawmin ṭhalai program chu nia, amiruokchu naupang tieng ena ei tam lem a. Chu ringawt khawm chun ngaituo khawp ei tling a. Chuleichun khawvel hi sie ta a, suol a pung a, ei ṭhalai ram hi a hlusie mek a. Khawlai lai kohran khawm ni inla, ṭhalai hi a hrat tak ding hai ei chau ta em em a. Chuleichun ṭhang har a hun ta a. Annawleh ei thil tum neia ei indinna san hi, ei van khawm a, hla pawl hai mawi tak tak ei van chu ei sak el kha ni loin, vawisuna ei ni laia ei member hung inlang phak ta lo hai, biekin hung tlung phak ta lo hai kuoma hin, vawisun, vawizan hin tlung pha inla ti hi ei nuom em em a. Kohran telpui khawm a ni tho a nih. Biekina fe pangngai hai, hril pangngai hai, inhril a, inngaithlak a. Amiruokchu biekin hung tlung pha ta lo tam tak kohran member sung khawmin ei um a. Chuonghai chu invoina hi a la um am? Lungrila chun ei bau a chun invoi el thei. Amiruokchu mi an voi chun, lungrila invoi chu thil reng reng chu ei thaw hlak a nih. Chuleichun vawizanin chanchin ṭha la tlung pha lo hai, annawleh ei ni laia hung inzel ta lo ei ṭhalai chanpui hai kuoma hin nang le keiin ei kawl hi tlung pha sien la, kohran telpui khawmin ei member inhmang mek hai hi suolin a mi ṭhuoi hmang pek mek hi ko kirna chu, vawizanin kohran tinin thei tawpin Isu Kristan mawphurna a fe tawm a, a ni tiin thei tawpin kohran tinin ṭhang ei lak a, missionary hai ei thaw, ei thaw a, ram tin ram tina. Chu chu ei zu thaw hi ei dit tawk a la nih. Ei ni laia ei hmu phak zing lai, ei unau, ei insunga hin tam tak ram thim, tam tak chanchin ṭha la tlung phak lo a um a. Chuleichun vawisun an hri hai lai, a hri tasa hai lai, ei inhril, ei inhril hi a ṭha naw ei ti naw a, a ṭhat lai zingin kha chanchin ṭha, ṭha em em hung ngai pha ta lo hai, khanghai kuoma ei inhril, ei inhril hin hma ei sawn thei naw, ei hrat thei, ei changkang thei naw niin hriet a. Chuleichun Khawvela hin mi ropui, mi hausa, celebrity tam tak, sportman dam, annawleh film star, Hollywood, Bollywood hai khawm ei en a. Hi khawvel mi ta ei en ringawt in chu inhawi chu an ti hmel khawp el a nih. Pawisa an hau a, iengkim an nei ti dingin a um a. Amiruokchu, chuonghai survey inthawna lekha an ziekna pakhatin, film star pakhatin hieng hin a ziek a. Tuola ka suok chang, mi tam takin an mi ngaisang a, chibai an mi buk hut a, amiruokchu in ka tlung pha pha leh kei hin ruokna ka nei a ti a nih. Chu chu ruokna chu vawisunin nang le keiin ei unauhai sukbit thei a nih. Pastor pakhat vuongna inzin hlak a nih a. Chu chu pa thuhril chu, kan zin zatin chanchin ṭha hi vuongna chuonghai ka hril hlak a ti a. Tuhin vuongna hi vel tam kan zin ta a, voi khat khawm chanchin ṭha hi ka la hril ṭhel nawh a ti a. Ṭum khat chu vuongna captain pakhatin chu pastor pa chu a ko a, a cabin. Vawisun chenin vuongna ka chuong a, a suk a tungin ka vuong hlak a. Kha taka khan ka passenger lai khan Christian chu um ngei an ta, amiruokchu chanchin ṭha tuta i mi hril hi tukhawma an mi la hril ngai nawh a ti. Chuleiin chun khawvel mi, mi ropui ei ti hai, mi hausa ei ti hai, sungril ruokna an nei a nih. Chuleiin chun vawisunin hla tak thlir naw ngei ei tiu a. Ei chengpui, ei insunghai, ei ṭhalai member tam tak inhmang mekhai ṭhuoikirna sin hi vawizanin hma la thar inla ti chu ka va zuk nuom de aw. Chuleiin chun kohran telpui khawm ni inla, missionary ei hriet ngai naw rama ei zun voi rak a, ei insung, ei pansak, ei panthlang, ei u le nauhai, thisen ei inzawmpuihai khawm uksak lo a, ram thim voi rak kha Pathien thu ni chuong lo. Chuleiin chun ei insung, ei chengpuihai chanchin ṭha tlung phak am ti vawizan ngaituo tlang inla nuom a. Chu ding chun vawizan tu el khawm a missionary hai chau chan a ni naw. Vawisun ringtu tin Lalpan mawphurna mi pek a nih. Chuleiin chun vawisun sak le thlanga ei fe le ei hungna hin chanchin ṭha ei hril ve hlak am ti hi vawizanin mani seng zawna hang insiem inla ti hi ka nuom em em. Chuleiin chun vawizana ṭhalai, ka ṭhalai chanpuihai ka ti ang khan, vanglai huna Pathien rawngbawl le Pathien ram ta dinga inpek, inhmangral hi baka hlu le ropui a um naw nih. Chuleiin chun vawisun ei ṭhalai huna, ei ṭhat lai huna Lalpa rama rawng ei bawl a, kal ei chawi naw chun nupui papui pasal nuhmei nei pha le, chutaka chun ei nauhai kuoma ei ṭhalai huna Pathien ta dinga ei rawngbawlna, ei pekna hril ding ei nei naw ding a nih. Chuleiin chun vawisunin ei nauhai chunga ei thilthaw hlutzie, ropuizie, Pathien rawngbawl baka khawvela hin thil hlu le thil ropui um naw reng reng a nih. Khawvel mihai chun an mi hmusit el thei. Amiruokchu vawisunin khawvelin a hriet phak lo, a nei phak lo nun neituhai ni tlat leiin. Chuleiin chun eini chun hnuoi le van lal chu chu sinthawtuhai ni ti vawizanin ei nina hi ropui tak hi inzapui naw ngei ei tiu. Khawvel hmana, hi khawvela bo nawk el ding hman an ngaisang, an suk, an ngai ropui chun, nang le kei chatuon nun neituhai ieng lawmin am ei ropui ding? Khawvela chu nei nei dal thei, nitin fak fawm khawm ei nei thei. Amiruokchu vawisuna ei ropuina le ei nina dik tak hre chiengtuhai chun khawvel sum le thilhai innghatna nei chuong naw. Chuleiin chun vawizan ka ṭhalai chanpui le vawizan ei ta hung thlang khawmtuhai chanchin ṭha ei va tir suokhai kohran ding kha ngai chau mawphurna a ni naw. Nang le kei ei renga ei mawphurna a nih ti hi a, ei ṭhalai tam tak lam inhmang mekhai ṭhuoikirna sin hi vawizan inthokin ṭhang thar inla, ṭhang la thar inla ti hi kei nuom em em a ni nih. Chu tawi tia keima lungrila tu lai a um, an hme nawm ka hriet nawh. Vawizan kei share ni sien la. Le pakhat Innuina ding, innui ding ka hriet naw. Voizanin ṭhalai i ni bawk a. Nal hleng an ti ka lo tia. Lawn thei lo vangin ka hung thum a. Hla khawm mi lak naw hoi bak a na, hla mi lo la ro ka tia. In lak ta maw? Ka lo hmu naw reng reng. A ding zing chu, la zuk in post ṭha ding bak. Nuhmei reng reng. Hmai an phit ta chun tuor an suok naw ding. Pasal chu hmai ei phit chun ei suok ding. Nuhmeihai an thil ngaituo hi ropui lo a ropui lo a nih. Mi neina dam an fe a, an ruolhai nang mang ko khek a. Bai ni khat ni ei par tem pek a thi. Ropui naw thei. Innei ni an ka hmu chia nang ni an sak naw. Ni vel mei mei nuhmeihai. An thil ngaituo hawa hawa. An naw leh thum naw kha nal ba bazar an sim pei. Chu, tawi tia in ni ka ni raw se ka lawm e. Lalpan, na thu in thu pe raw se cheu. Le, Pastor Lalringmawi, lawmum khawp el, infuina thucha tiin la khawm inkhel naw nia. Eini ṭhalaihai, fe khawmhai ta dingin thu ṭha tak tak la mi hril kha. Hre zing ei ta, chun request pakhat ka hung thaw nuom chu, vawizana hung khawmtuhaiin hlawkpuina iemani bek nei dingin lo inring karin um ei ta. Thil ṭha ei hriethai kha theinghil loa inchuk dingin lo inring kar tum ei ti Pathien thu awn seng dingin. Tun Pi Lalringzo kha mi hung ring pek sien. Le ei Pastor Lalringmawi kha Pathien thu hril chau khawm ni loin nuizat khawm a siem thiem khawp el maw. Stand up comedian khawm ni sien, insit um chuong naw nih. Ama ta ding khan kut lei ben ṭha ngai ta, voi khat inring deuin. Kha kut ben kha la sunzawm zing ei ta, Pi Lalringzo kha ei bet khum naw nghal ding ni raw se. Le, an siem zing karin hi zoa dinghai, hei ko ei ti. Hi zoa dinghai kha naupang Sunday school hai an ni ta ding a ni aw. Lo inring ro, inzuna fe ei dam kha. Lo hung khawm unla. Hello. Pathien ṭhatna hi zozai ka donghai kha. Pathien inpak ka nuom leiin. Ka hung inhlan ding, The Goodness of God ti kha. Hmar hlain Lalpa ṭhatna ti kha ka hung inhlan ding a nih. Your phone's mobile data. I lungsietna danglam ngai lo ka nun hi, nangin i mi chelna ka. Zing khawvar eng mawi hung suokin, zan mu ka siem a po, sak pei ka ti, i ṭhatna hi Lalpa. I ringumzie ka nunna an lang. I ṭhatzie hi ka chunga an lang hlak. Ka theina po i ta dingin kan hlan. Sak pei ka ti, i ṭhatna hi Lalpa. I an ka mawi, i ni a, ka ruol ṭha ta, i ṭhatna zarin ka hring a nih Lalpa. I ringumzie ka nuna an lang. I ṭhatzie hi ka chunga an lang hlak. Ka theina po i ta dingin kan hlan. Sak pei ka ti i ṭhatna hi Lalpa. I ṭhatna ropui tak chun a mi zui hlak a. I ṭhatna ropui tak chun a mi zui hlak a. I hmaa kunin ka hung inpek, ka nun ka hung inhlan. I ṭhatna ropui tak chun a mi zui hlak a. I ṭhatna ropui tak chun a mi zui hlak a. I ṭhatna ropui tak chun a mi zui zing hlak. I hmaa kunin ka hung inpek, ka nun ka hung inhlan. I ṭhatna ropui tak chun a mi zui hlak a. Lalpan mal mi sawm pek raw se. Pi Lalringzo. Tuta mi kha Kuilin Lalrovel a unu a nia. A upa nana chu a thiem lem khawm a hoi khawp el. Le tuhin Pi Lalringzo Varte a ta ding khan kut inring deuin la zuk ben ṭha nawk ei tih. A hla sak ki char hoi tuta ei ben ri kha chu. A ṭha. Tuhin naupang Sunday School hai kha choreography min entir dingin stage-a min kai pek ta ei sien. An insiem kar hin next-a ding puongna hun la zuk nei ei tih. Nunghak Rose Ringsite hi zoa dingin mi lo inring pek sien. Chu chun puong ding ṭul a la um a, an inrem sungin lo puong nawk ei tih. Ṭhalai member hai, ICI tieng khawm ni sien, RPC tieng khawm ni sien. Tu khawm hi ṭhin a hin, a fe dar lo dingin ei inhriettir a nih. Ei thum naw hai la fe fe dai ta, chu chun ei ṭhin thei chau ding a nih. In a statement released today, scientists have announced that based on their research, they have concluded that God is a myth. Revolution somehow. He is surely alive. He's living on the inside, roaring like a lion. God's not dead. He's surely alive. He's living on the inside, roaring like a lion. He's roaring, he's roaring like a lion. Let hope arise and make the darkness hide. Faith is dead, I need a resurrection somehow. Now I'm lost in your freedom. And this world I'll overcome. My God's not dead, he's surely alive. He's living on the inside, roaring like a lion. God's not dead, he's surely alive. He's living on the inside, roaring like a lion. He's roaring, he's roaring like a lion. He's roaring, he's roaring. The heavy roar and fire fall. Come shake the ground with the sound of revival. Let heaven roar and fire fall. Come shake the ground with the sound of revival. Let heaven roar and fire fall. Come shake the ground with the sound of revival. God's not dead, he's surely alive. He's living on the inside, roaring like a lion. God's not dead, he's surely alive. He's living on the inside, roaring like a lion. God's not dead, he's surely alive. He's living on the inside, roaring like a lion. God's not dead, he's surely alive. He's living on the inside, roaring like a lion. He's roaring, he's roaring like a lion. He's roaring, he's roaring, he's roaring, roaring like a lion. Naupang Sunday School, RPC, Hebron hai an thiem khawp el. Lawm a um, an ta ding han kut inring deuin hei ben nawk ei tiu le. Kan e ka inringin once more. Tuhin nunghak Rose Ringsite hei ko ei ta, chu chu zoa chun pasal tieng artist pakhat khawm ei la ko naw a, chu zoa chun pasal han hung pei chan ding an ta. Pasal tienga a hmasa taka dingin naupang Lalengzau Ralsun. Mi lo inring pek dingin, ei inring ni raw se. Le Rose Ringsite ta ding kut inring deuin hei ben ei ti. Pathien inpakna hla ka hung sak ding chu Inpak ei ti ti hla a nih a. Naupanghai khan hriet seng ka ring a, Karen hai an lamna kha a nih a. In hriet vawng ti ro maw? In lo sak seng ding a ni u. Sak ka ti Pathien ropuina dingin. Riengvai saltan suokna dingin Isu Krista a lo invai suk. Lalpa chu inpakin um raw se. Nunghak Rose Ringsite, Pathienin malsawm raw se che, thiem khawp el. Le nunghak Rose ta dingin kut inring deuin hei beng nawk ei tiu le. Lawmum. Tuhin naupang Lalengzau mi hung kai pek sin stage-a. Hi zoa ding puonglangna hei nei nawk ei tih. Hi zoa hin tlangval Gideon Khawbung mi lo inring pek dingin a inhriettir a nih. Tuta ka hla sak ding hi Trust in You, Mizoin sak ding a nih. Chu sak hma chun hril nuom ka nih. Hieng mipui tam tak hmaa ka hla sak ngai naw leiin a nal nuom Thaw suol thaw pal a um chun i mi hrietthiem ka ngen cheu. Lalengzau a thiem khawp el, mipui ri khawm a la ṭha tak a hoi khawp el. Kha Pathien hminga va ngir dawk ngam a ni lei khan Pathienin a chawisang a nih ti chu an lang khawp el a. A ngir ngai naw a, hieng hin hla sak thiem hai khawm hi taka dawka ṭan vawng an nih ti kha ei hang hriettir ni sien a, ngaithlatuhai le entuhai. Vawizan ei program chu a hning hnar khawp el a, hi thingpui khawm an hung sem zing a. Tu khawm lo la ṭin dar naw ngei ta, thingpuihai dam la dawn ei ta. Hla sak ding khawm pasalhai an la um a nih. Chun ei program hei fe pei ta, tlangval Gideon kha a lo inring ta chun chu stage tieng min kai pek sien. Tlangval Gideon zoa hin Pu Jehovah Zate kha mi lo inring pek dingin ei hung hriettir a nih. Le, tlangval Gideon ta dingin kut inring dawn hei beng ei tiu le. Stage-a mi kai bawk. Hello, hello. Ka Lal hmel hmuna ding chun ti hla. Lalpa hmel an nang sei naw, aw unau. Aw ei lungril leng thuk ta chu, Lalpa na mi en lem. I thuong peiin ka chunga tlung raw se. Ti a ṭawngṭaina le iengkim inhlan hi, damna famkim Krista a changna chu. Krista hmel mawi nia an lang si naw. Vanin a hrietpui ve lo, hrietpui ve lo. Vanram mi ṭhuoi lut naw ni, aw unau. Aw ei lungril leng thuk ta chu, Lalpa na mi en lem. I thuong peiin ka chunga tlung raw se. Ti a ṭawngṭaina le iengkim inhlan hi, damna famkim Krista a changna chu. Aw, tlangval Gideon kut hei beng nawk ei tiu. A thiem khawp el. Vang vang a. Diphu-a ei Vanlalsailo a ni khaw, ma na. Le, a tawpna tak a ding khawm a ni el thei a nih, request dang a um ta naw leiin, Pu Jehovah Zate. Le, inring deuin kut hei beng ei ta, stage tieng hang kai pek ding. Hang thlir a nih. Hello, hello. A hmangaina ka chawl. I hriet vawng a hi hla hi, ei rengin lo sak tum seng ei tiu aw. A hmangaina. ka chawlin ka Pa'n a mi hril. Thil ṭha taka lo mi rawp la, ka Pa'n remruot chu. A hmingin la ruoi chu keima ṭhatna dingin. Lungngaina le lawmna hmuna hmangaina ka hmu. Ka Pain ka ngaituo a, ṭha a nau a enkawl. A thu tienga min panhnaitir, hripui hrang laiin. Ka hnuoi beiseina inhmingin mi ti ta sien khawm. Ama chu kan hnena a nih, iengkim a iengkim. Aw, ama chu ring tlat dingin ringna mawl takin. Pa hmangaina lawm um tak chun lungril a thlamuong. Ka lampui chu a chawlna tieng a fe ti ka hriet. Lungawi taka ama zui chu a ṭha tak a nih. Lalpa ropui raw se. Pu Zehawa thiem khawp el, a rawl khawm a nal a nih. Kut hei ben ei tiu le, ei lawmzie entirna dingin. Tuhin request pakhat, a request hmasa tak a nih a, chu chu ei program-a artist-a inchun sa lo, thiem em em, tlangval fel em em, tlangval Zara, ei hang ko ni raw se. Ama hi a posting-na tieng a lo fe am a nih, ei sawn lei khan ei lo inchun sa naw mei mei a nih ti kha ei lo hriettir ni raw se. Karbi Anglong-a um ei ni leiin. Suklang met met khawm a ṭul a maw. Vawizan chu ring lo karin request ka lo dawng rawn a, Pathien zarin. Ei thiem naw. Vawizana ka hla hung sak ding chu Rangkachak Khawpui Mawi a nih aw. Ei rengin kut ben ei ta, ei lam ding a nih, hlim takin Pathien ei inpak ding a nih. An rinumhai lawm takin hung an ti. Ei lel lu kum suk muang, tu la hung ning an ta. Rangkachak khawpui mawi taka chun. Nia, ka ngai naw, chatuonin a var zing. Mi thienghlim khan an sandamtu a inpak a. Rangkachak khawpui mawi taka chun. Cross bula thlarau ei hang ṭhuoi lut ta hai le, a hmuna beram ei khum hai chun. Ei lel lu kum suk muang, tu la hung ning an ta. Rangkachak khawpui mawi taka chun. Chu nia ka ngai naw, chu nia ka ngai naw, chatuonin a var zing. Mi thienghlim khan an sandamtu a inpak a. Rangkachak khawpui mawi taka chun. Cross bula thlarau ei hang ṭhuoi lut ta hai le, a hmuna beram ei khum hai chun. Ei lel lu kum suk muang, tu la hung ning an ta. Rangkachak khawpui mawi taka chun. Chu nia ka ngai naw, chatuonin a var zing. Mi thienghlim khan an sandamtu a inpak a. Rangkachak khawpui mawi taka chun. Praise the Lord. Amen. Tlangval Zara, Pathienin malsawm raw se che. Thiem khawp el. Lawm um. Request kha a tam khawp el a, ei la ko tum ei ta, tuin dar 9 an ri vel chau a. Time kha ei la nei met tho a nih. Tuhin Lalengzau kha request an hung hril nasa khawp el a. Ka chang tieng ka hnung, ka voi tiengna kawr kha an hung inbi sur nasa taluo lei khan ko lo thei loin a um a, mi hung pek sien. A hla pangngai bawk kha a sak nuom an leh. Ka kha hla bawk kha nin ka hriet a, an hung request kha. A dang, hla dang a nei an leh, hla dang khawm hung sak pek dingin a hung fiel a. Chun Pi Lalringzo khawm kha request a um a, mi lo la ṭin pek naw sien. Ei hung hriettir a nih, chun naupang Karen khawm. Kei maw, tuna hla dang ka lo en ang a maw, mi lo. Le, ready sa, tuin an technical team problem a lo um met leiin, inkhat naupang Karen kha a hang ko ding ni sien. Stage-a min kai pek sien. A hla sak pangngai bawk kha, a nuom dan, a nuom nuom sak dingin hang ko ni raw se. Le kut bengin lo lawm lut ei tiu. Pathien ropuina dingin O Christmas ti hla ka hung. Hello, hello. Naupang Karen a thiem khawp el. Kut hei beng nawk ei tiu le. Tuhin request kha a la tam khawp el a, na chu request hai popo kha ei ko vawng chun chu ei cover el ding a ni leiin. Request tawpna tak pakhat. Request tawpna tak a dingin tuhin Pi Lalringzo kha ei hang ko ding ni sien. Chu chu zoa closing prayer kha Upa Henry Varte kha a lo um chun chu mi lo inring pek dingin hei hung hriettir a nih. Chu chu ni raw se, tuhin Pi Lalringzo. A la um a ni naw. Le kut bengin lo lawm lut ei tiu. Ei hming bula Pi a lo inziek ta leiin. Hla chu ei lo sak hlak a chu insunga hai, ka lo sak ve hlak a, amiruokchu prepare-na tak tak hi ka nei ta naw a. Chuong a ni leiin, Pathienin a mi pawlna ṭawng dang khawm ni sien la, Pathienin a mi pawlna hla hung inhlan lem ka ta, धन्यवाद के साथ ti hla kha. Pathien ropuina dingin hung hlan ka tih. Lawmthu ka hril che, lawmthu tieng pang an lang leiin, mi bik leiin, lawmthu ngawt hi ina hin ka hril a, a sak khawmin ka sak hlak a, chuleiin lawmthu hrilna tieng pang hi hang bei ka tih. Pathien ropuina dingin. धन्यवाद के साथ ही गाऊंगी, ऐ यीशु मेरे खुदा, उपकार तेरे हैं बेशुमार, कोटि कोटि स्तुति, धन्यवाद। धन्यवाद के साथ ही गाऊंगी, ऐ यीशु मेरे खुदा, उपकार तेरे हैं बेशुमार, कोटि कोटि स्तुति, धन्यवाद। योग्यता से भर के दिया है अपनी दया से तूने मुझे, योग्यता से भर के दिया है अपनी दया से तूने मुझे, मांगने से ज्यादा मिला मुझे, आभार हूँ प्रभु मैं। मांगने से ज्यादा मिला मुझे, आभार हूँ प्रभु मैं। धन्यवाद के साथ ही गाऊंगी, ऐ यीशु मेरे खुदा, उपकार तेरे हैं बेशुमार, कोटि कोटि स्तुति, धन्यवाद। तू है सच्चा जिंदा खुदा, तुझ पर स्तुति धन्यवाद। कोटि कोटि स्तुति धन्यवाद। Pi Lalringzo thiem khawp el, Hmar hla chau mani sak la kai sawn chu vai hla le sap hla le. Lawm a um. Pathienin malsawm a che a, hma tieng khawm malsawmna'n vur pei raw se che. Tuhin ṭin tieng hei hnai tum ta ngai ta, closing prayer. Upa Henry kha hung suk pek sien, a hung suk sungin, i puong ding, i tlangval te nunghak te hai khawm kha han lai um ei ta, ṭhungna hai thak ding a la um a, chun hi sound system ram tin hai kha kha ei hung hriet dingin ei hung hriettir a nih. Chun a hla um hai khawm kha ei zo ta ding a nih ti kha hei hrien la, hung tieng tieng sin thaw ding um ti kha hrien mi hung hnai pek dingin ei hung hriettir cheu a nih. Tuhin Upa Henry ṭawngṭai ding a nih. Mum kai tia. Kei hieng kan a le khawm nekin. Kei ang um ve ka ring a, chen chu. Christmas hman tawk khan hieng hi thaw inla ka ta. Ka lo hril, ka lo hril hlak a, amiruokchu remchang um naw leiin. Vawisun khawm hi chunga pawt chu, a hmasa taka hung ding ni awm tak. A hnung taka ka hung a, poi ka hei tia. Ei program ding hi, ring nekin an hmaw deu man ding, ei hrietna hnua, hi program dang kan lo nei a, keini naupang hai le, fak tang hai dang kan hang nei leiin, ka inhnu met a. Ditsakna in hung pek a, chu laia, a hnung taka lo hung kha kan phalam khawp el a nih. Chu, pakhat kan hril nuom a nih a, chun, hi lawmum bek bek ka ti chu i pawl dang dang ei nia, pawl pindanna a hrat khawp el a, ei thil tum thuhmun si. Hieng hin kawng tam taka ka lei chawina ei hrat zo nawn ka hriet a. Entirna dingin hi ISI unauhai chu music tieng an ṭha em em a, na chu a saktu dingin tlasam a, member an tlawm leiin. Keini tieng nawk thung hi a compound le a facilities ṭha deu kan nei a, na chu a music tieng kan thiem nawk naw ni chu. Khang vela khan i pawl pindanna det indo tak um lo a, hienga ei hung thaw tlang hi ṭha ka ti bek bek a. Hi mi ei tam naw a, ṭhen chun chu inring bakin an hawi rak naw de khawm in tel thei a, kei chu inhawi ka ti a. Ei ti ang khan tulai chu in advertise hai khawm a ngai a, hun hei inpek met hai khawm kha mihriem tam ding chun a zuk sawt notice ta deu lei kha a ni a. A hung naw hai chu len lai chana ka ngai a. Chun hieng ei thaw hi platform ṭha tak el a ni a. I Pathien chawimawitu ding hmangruo sersuokna ṭha ṭha talent identify-na hmun ropui tak a ni a. Chu bakah mei ruol dang hai, ring nawtu hang fiel lut hai dam hi hieng hi a remchang, a remchang a ni a. Hi keini naupang hai dam kha an voi khat hung tawng ve nana. Khang kha i la ang khan hmangruo hmangin chanchin ṭha hi inhawi deuin, ṭium lo deuin, seng tlawm deuin, i ei ruol le pai hai, ei hril ngam hai kawla awlsam tak attractive deuin ei present thei ni. I hang hre thar inla, hi hi a voi khat a tawpna ni loin a ṭanna chau ni sien la. Hi chu, oi tia ka zuk hril ni raw se. Le, ka saktuhai po po Pathienin a let tam takin malsawm sien la cheu. Hun nawka hai in talent hai Pathienin neka nasa le ropuiin i hmang sien la, ditsakna ka inhlan cheu a nih. Le, ṭawngṭaina nei ta, lawmthu hrilna rengin Pathienin zain entirna'n lo ngir ei tih. Pathien kuoma kunin ṭawngṭai ei tih. Lalpa kan Pathien, mi hmangaitu le mi lunginsiettu, i ditsakna le i hmangaina ropui tak changin, vawisun chenin nangin hring le damin hla, inpakna hla hai la sak thei le nangma la chawimawi thei dingin hun chance i mi la pek leiin kan lawm a, lawmthu kan hril che. Hi vawizan tieng nangma chawimawina ding tiin program puisui tak el hai, unau YCA hai le RPC kohran ṭhalai hai, an hei buotsai a. Hun hlimum tak el kha chen i min hmangtir leiin kan lawm a, lawmthu kan hril che a nih. Inpakna hla kan sak, kan thil thaw po po le i chanchin ṭha kan ngaithlak hai kha, Lalpa, lunginsiet takin i kawla rimin hnikin mi lo pawm pek ding chen kan ngen che. Vawizan hin emotional phurna leia, annawleh insuk phura kan lo hung thaw a. Nangma kan chawimawina, kan takin ning zo nawna dam a lo um a ni chun nangin mi ngaidam ding chen kan hni che. Lunginsiet takin hun hieng neka ṭha lem le zalen lem mi pein, i hming chawimawina hun le mi tam tak kan ruol le pai haiin i chanchin ṭha an hung hriet theina hmangruo dingin nangin program danghai mi lo buotsai pek ding chen ka ngen che a. Vawizana program siemtu le nangma chawimawi dinga mani theina hai inzak sa sa hung present hai kha Lalpa nangin i thlarauin inthuom thar la. I talent pek hai hieng neka nasa hmang ṭangkai thei ding le nangma kawla lawmthu hril thei dingin nangin an hma ṭhuoi dingin kan ngen che. I dit naw zawng kan lo thaw, kan ngaituo hai kan hril dam lo um mei dit. Chuonghai po po chu nangin mi ngaidam dingin, chuonghai chu sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che. Amen. Lawm e.